Он меня видел, что мы все умерли, и Калинин районының Ленин атындағы колхозында жерлесен 15-ші орта мектеп 1986 жылда колхоз составына құрылып ише берілді. Мектебінің территориясында 5 гектары қолайы көмек шожалық ері болып, онда дүрлі мейвелер өстіріліп етіштірілген. Сол дүрлі мейвелерің бейдекі көк екіндерің составына мектебі әр елді 2000 маңады қолайы кейірді жалияды. Сол кейірді жиының составына шу елден башлап, баштаныш класты оқушыларының мұқтын ақарламақ чей. Ема шу күні бүгін әшерді, баштаныш класты оқушыларының мұқтын ақарламақ келді. Енді Onda okuçlar hüneri uğruktuş tretmeti boyunca bilim alıyarlar. Ustaharamızda dürlü ustalıkları olup, onda dürlü görköz mesafatları yasayarlar. Mektebimizde o avzalaştırılan kimya, matematika, fizika, Rus dili, Türkmen dili kabinetleri olup, okullar kabinet sistematında geçerler. Şimdi mektebimize şöyle Қоғы бағы бақшаларын өсіп етшілерінде Лейлін адында қалғозың правленесін қошанды өрән ұлақан. Себәбі шол еріміздің төгіреуіне 4 манат пұл көмегіні беріп, сетке айлап, мал өз елекі затылары кейірме дейәлі, шол өсіп етшілерін мейгілер ава сақтыныр әлі де көмек берді. Біз шоның үшін Лейлін адында қалғозың шефлік едеген көнеме құрамамыз олып, оның өрән біз қошал. Бәйлекі біздің етмеген затыларымыза, Бейлекі біздің қиыншылық шеккен затларымызда Ленин атында колхоздың правленесі өз уақытында көмек берер. Шұңғылын бірлікті дұшқы обысы өтем, бізе яқиннан көмек беріп, олым мектебі азалаштырмақта өр, шуын құғының талағына лайық алып бармақта көмек едер. Бұл шығыларында қыса ерді ажағырларымен, өмірді ерді Совет Эдебиаты, Ватончылык Уршиларында, Элбетте, Ол Шахетр, Янзворсын, Өз Қалымларны, Ватон үчін, Арнан үчін, Ил үчін, Халк үчін, Ишлетмелі болдылар. Кім болса олсын, Нәрхинден болса, Ватоны, Душманнан, Орамалы. Олар шейлі күрілен, шейлі дивизілен, Өмі керекет еттілер. Және ватаншылық ұрсында өзі басын болсы да, көрішілері көрмектен қанса, сол ұршыларында ватан үшін, ар намыс үшін, өзінің ден болшыларыны, мезана түркмен кетілеріні, сол ватан қуарлығына